Дьон-сэргэ үтүө сыһыаныгар үтүөнэн махтаныы дьолу түстүүр. Үчүгэйин бу сиргэ биэриигэ барыта үчүгэй, кэрэ, сырдык, ыраас эрэ көстүөхтээх уонна кэпсэниэхтээх. Үтүө күнүнэн эһигинниин бииргэ буола кэллим мин ыытааччы Индира. Күндү көрөөччүлэрим, бэйэ бородууксуйатын бэйэ оҕуруотуттан аһылыктана сырыттахха киһи доруобуйата да тупсар. Онон дьэ бүгүҥҥү биэриигэ биһиги көрсүөхпүт оҕуруотчуту кытта уонна ас-үөл технолога, ону тэҥэ сөпкө иһити-хомуоһу ууруу туһунан сүбэ-ама биэриэхтэрэ биһиэхэ идэлээх анал үлэһиттэр. Ысымыс оонньуулаахпын буоларын курдук, онон дьэ ысымыс оонньууга кыттыан баҕалаахтар сотойдаргытын ылыҥ уонна маннык ысымыста ыытарга бэлэмнэниҥ. Ол курдук оттон сөптөөх хоруйум 5 5 33 нүөмэргэ ыытыҥ, жизнь диэн суруйаргытын, онтон биирдэ тэйэргитин бука диэн умнумаҥ. Ыйытыым маннык буолар. Саҥа дьыллааҕы остуол үгэс буолбут бүлүүдэтэ ханныгый, тугуй? Чэ, эппиэтим, эһиги эппитим курдук биэһин биэс отут үс нүөмэргэ ыытаарыҥ. Онтон аан бастаан аан бастаан сөптөөх хоруйу ыыппыт көрөөччү Бичик кинигэ кыһатыттан дьиктилээх бэлэҕи тутуоҕа. Дьиктилээх бэлэххэ түөрдөн араас сакалаат, ону таһынан Саҥа дьыллааҕы кырааскалыыр остуоруйа, кумааҕынан оҥоһуллар сэлиичээн, харыйаҕа иилэр оонньуур уонна чэпчэтиилээх купон угуллубут. Маннык бэлэҕи атыылаһыан баҕалаахтар биэһин 156 нүөмэргэ эрийээриҥ. Чэ, ысымыс оонньууга кыттаарыҥ, күндү көрөөччүлэрим, бүгүҥҥү күҥҥэ үчүгэйэн бу сиргэ биэриини кытта бииргэ буоларгытыгар ыҥырабын. Уонна бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги ыалдьыттарбытын кытта билсэбит. Ол курдук аһылыгым сөпкө астыырга, харайарга, бырааһынньык остуолун бэлэмнииргэ сүбэ-ама биэрэ кэллилэр. Анал идэлээх бармен официант Гаврил Протодьяконов уонна ас-үөл технолога Иван Решетников. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэрэ, бастаан бу эһиги идэҕит туһунан кыратык кэпсэтэн ылыахха сөп. Бармен официант Гаврил Дьэр ити туох идэний? Атын билэбит гынан баран ити идэни хайдах баһылыахха? Убиеттон Убиеттон ресторан үлэһиттэрэ быһыытынан ханнык баарар киһи бэйэтэ тус идэлээх. Бу курдук мин холобуртан ыраатта бэйэм бу техническэй экономическай колледжы бүтэрбитим. Бэйэм идэм холотта баравет диэн. Билим булан бэйэм бу администратор уонна бармен официаннан бу үлэлии сылдьабын. Аты Иван? Мин эмиэ торгово-экономический колледж бүтэрбитим. Онно бэйэм зав производства зав производствобун бэм повар шестого разряда буолан идэлээххин ага повардан бармын зав производством блин зав заведующий производство буола сылдьабын ага оттон дьэ төһө опытырдыгыт уопсай үлэлээбиккит хас сыл буолла уураттаҕа дии бэттэххинэ бэҕэһээ үлэлээн саҕалаатыбыт диэбиппит эрээри ыратта уже аспыт үйэттэн мин уже хүрбэччэ сыл буолла үлээппит именно бу сервировка ресторан түнэн үлэ именно бу үлэһи билигин Онтон эһиги бу элбэх дьону аһатар тэрилтэ буолар буоллааххытчы. Дьэ билигин үөрүүлээх бука бары күүтэр бырааһынньыкпыт саҥа дьыл чугаһаата. Манна бэлэмнэнии баран эрэр дуо? Оттон биһи бэлэмнэниибит диэн холор дьон сакааһа биһиэхэ киирэр уже сайыҥҥыттан киирэр эрдэттэн ханнык баарар киһи бэйэтэ эрдэттэн оҥостон бырааһынньыктыан баарар улин бэйэтин сөптөөх бэйэтин холобура ресторанын заведениетын булан эрдэ дьонун количествотын билэн биһиэхэ эрдэ телефоннаан биллэрэллэр ол курдук биһиги ханнык кэлбит киһиэхэ бэйэтин закааһыгар бу менютун оҥорон бу кини устуулун хайдах тардыан баарарый хас киһиэхэ иһитин-хомуоһун барытын быһаараммыт дьэ биһиги ону барытын кинилэргэ сөбүлэһэн бары биир тылга киирэммит ону быһаарабыт. Онтон булан Иван биһиэхэ дьэ ол онно хайдахтаах курдук биһи астыырын дьэ ол биһи клиеннэрбитин кытта бары кэпсэтиэбит холобур. Биһи уже бэлэмнээх дьабыт эмиэ саҥа дьылга биһи били сибиһи убаһай пититтэн балыкпытыттан сибиһи балыктан эмиэ арааһынай астары бэлэмниир дьабыт. Онно менюга уже киллэрэн хайаан хаан субай хаан субай манныттан бэлэмниир Антон ити продукциялар бартын эрдэттэн хаана хаджаҕыттуу эбитэр бу бу билигин дьэ атыылаһа билигин билигин дьэ уже атлахан эрэбит а так хаһааммыппыт подлеткой билин кэлиэхтээх кэлэн эрэр. Оттон Гаврил, эн бу бырааһынньыктааҕы били остуолу киэргэтэн, иһити-хомуһу сөпкө уурааһын туһунан биһиэхэ көрдөрүөхтээххин дии. Ону бу остуолу сервистээн диэн хаһан үөрэммиккиний оччоҕуна? Эппитим курдук. Эр киһиэхэ уонна ыарахан буолла дьэ хайдах эрэ эбэтэр чэпчэки да олох. Оттон маны туох диэххэ киһи хайдах бэйэтэ манна сыһынарыттан. Эн холор бу идэнэн талангын уже үлэлиир буллаххына эн бэйэн өйгүнэн санааҕынан оҥостоҥҥун кэлэн үлэлиигин. Үлүн бастыы кэмнэргэ ханнык баара үлэ чэпчэки буолбат. Ин быгыры хаттардаах этэ. Киһи төһө бэйэтин билин үлэлиирин да тухары билин да үөрэнэҕин. Үлүн бастан холор үлэлии кэлэрбэр уже үлэлии сылдьар дьоннор бааллар этэ. Ол кинилэр миэхэ көрдөрөннөр бу маннык ууруллар диэн бу теориянан эрэ буолбакка эн өссө бу үлэҕэр кэлэҥҥин бэйэҥ холор дьонтон эмиэ сүбэлэтэн үлэлиигин. Ону мин үлэлээбитим быратта, ону билин көрдөрүөхпүн сөп хайдах. Билин остуолга барыахха сөп онно. Бу наһаа үчүгэй иһит хомуос бөҕөтө кэлбит. Дьэ бу баата остуолга туох-туох баары, это маннык хас киһиэхэ баата бэлэмнээри аҕаллын? Бүгүҥҥү суолбут диэн бу саҥа дьылбыт чугаһаан эрэринэ мин кыратык бу икки киһиэхэ бу торжественный маннык ужин диэҥҥэ бүгүн стол сервировкатын көрдөрүөҕүм икки киһиэхэ. Бу икки киһиэхэ да? Бу бүгүн именно икки эрэ киһиэхэ. Баар буотахта бу ньоску бииккэ тириккэ боҕото. Сөп боппуруоһуйтыгыт туо этэргэр бу икки киһи холуор мин бүгүн сервировкалыыр буоллахпына бу дьон менютуттан тутулуктаах. Кини бу холодный закуската, кини бу миинэ, кини бу этэ балыга сииргэр барта тус туһунан барта вилкалаах, тус туһунан барта быһахтаах, тус туһунан барта бу иипит хомус барта тус туһунан буолар. Улин эйиэхэ бүгүн именно бу сервер остуолун ханнык ханнык прибордар ханнык туохха аска аналларын бүгүн эйиэхэ анаан кэпсиэҕим, көрдөрүөҕүм. Аха. Сөпөччөҕүнэ билигин аргыа аҕайдык барытын оҥоро ыһырыт, сөп бу туһунан кэнники кэпсэтиэхпит. Чэ, ситиһини баҕарабын. Күндү көрөөччүлэрбит, салгыы биһи Иваны кытта кэпсэтиэххэ. Чэр оттон бу Иван биһиги чаан бастаан астаммыт аһылыгы харайыы туһунан сөп. Холор бу эһиги син бир рестораҥҥа биле аһы эрдэттэн астаан кэбиһэр буоллахха торохторун да аһаны ота хайдах харайалларый? Онтон аһы эрдэттэн, например, полуфабрикаттар оҥоробут. Балык эт балыктан да буоллун, эттэн да буоллун менюга киирбит тугу. Оны эрдэттэн оҥорон бараммыт фольгалаан баран морозильник, холодильникка уурабыт бэйэтин полуфабрикаттары. Онно оттон киһи заказтаатаҕына онтон ылан буһаран биэрэр. Оннук 4-8 час хранить гынар холодильникта. Онтон холобур этим салат баттажи майонезтаах салат буолар, он бу эттээх салат. Аха онтон оҕуруот аһыттан оҥоһуллубут бу салат эмиэ инник төрдүн аҕыс час хаһааныллар дуу, эбэтэр бардын утары оҥоһуллан иһэр дуу? Оттон биһи рестораммытыр салаты майонезтаабаттар. Ну так, так дьиэҕэр майонезтаах салат 12 час хранить гынар. Оттон майонезтаах опсынан барата. Онтон овощи, овощилаах заправкаламатах буолар. Мен ылан ууран бистэххитинэн овощи салат оҥорон бараҥҥыт 18 час хранить гынан хөп, заправкаламмыт буоллаҕынан 12 час эмиэ хранить буолар. Онто холоро рестораҥҥа астанар ас уонна дьиэҕэ астанар ас ити хаһааныллара эмиэ атын-атын буолуон сөп да эбэтэр хайдаҕай олох барыта биир-биир эмэлээх дуо? Оттон дьиэҕэр ити обычно дьоннор эрдэттэн майонеһын барытын кутан биһэллэр де. Хайаабах оны уран биһэллэр. Ол оннуга эрэ разницалаах буолар. Эйэн тугутара. Сөп онтон буллаҕына ити бу эн бэйэн идэҕинэн холобура уонна өссө тугу көрөҕүнүй? Мин мин көрөм де ас продукцияттын, продукция качествотын, туох өттүн Ити продукция өттүн уонна качество өттүн үлэһиттэр уопсайынан Барытын олох саамай барытыгар болҕомтолоохтук эн тохтуур балаанжы барытын били быраабыланы төһө тутуһаҕа түйөттөн? Быраабылын тутуһабыт аха. Ону быраабылайын ыһар киһи бар дуо? Холобура тутуспакка. Быраабылайын ыһар киһи Аха, бэһин бир бары бары биир дьиэ кэргэн курдук буоллаххытчы. Аха, онтон буллаҕына бу аһы хаһаанарга ити пищевой пленканы, фольганы иин туһаныахха сөп дуо? Туһаныахха сөп пищевой пленканы уонна фольганы. Но пищевой пленка ити туох хаам өр храни за морозильникка угарга. Холодильникка отах морозильникка хайырга туох пищевой пленка ордук буолар. А так холодильникка уурар булахынан фольга ордук буолар. Фольга влага биэрбэт иһигэр. Оннуктан эмиэ. Онтон бу рестораҥҥытыгар эһиэхэ иһит-хомуос өттүгэр киириэххэ сөп, чол аһы хаһааныыга эмиэ сөп. Ити аһы хаһаанарга пластмасс иһит ордуктуу, тимир иһит ордуктуу, хайдаҕай чуопсанан иһит-хомуос өттүгэр киирдэххэ? Эһиэнэ ханна хаһааналлар, хайдах иһиттэргэ? Билигин туохха стеклянный иһит ордук буолар, манна хапахтаах ятылынна, уонна ас аһылык өр хранить гынар или эмалированный иһиттэргэ. Оттон пластмасс иһиттэргэ тутта хайаама түргэнник туттуохтааххын өр хранить гымматтар. Онтон бу рестораҥҥытыгар эһиэхэ бэйэ продукциятын ити атыылаһан аҕалабыт тиийиппэттэ Аха. Чи астары хантан ылаҕыт эһиги офсенен? Биһиги астары биһэннэр поставщиктар бааллар. Баһаанай хаһаайыстыбалары кыттык үлэлииллэр. Онтон үлэлээбиттэр ыраатта или хайаапыллахтарынан тугу христианский рыноктан ылаллар. Дабаантан эмиэ ылаллар, дабаан диэн Сөп, онтон бу бэйэ продукциятыттан оччоҕуна эһиги рестораҥҥытыгар олох элбэх ас астанар буоллаажы? Биһи бэйэ продукт барыта бэйэ продукцияттан. Эт, балык өттө барыта. Онуттан дьон-сэргэ төһө биһириирий, сэргиирий, холобура эһиги рестораҥҥытыгар сылдьан баран? Хайыылар үчүгэй диэн. Сөп. Онтон чэ эмиэ аһы хаһаанарга киирэр буоллахха бу ас битэмиинин сүтэрбэтин туһугар тугу гыныахха сөбүй? Ас битэмиинин сүтэрбитин туһугар онтон туох эти, например, эти түргэнник битэмиини сүтэрбэтин гына буһардахха түргэнник битэмиини хайыр. Бүтэрдэ. Өр буһара булаа. Ол иһиттэн битэмиини түргэнник хайыр. Оттон төһө түргэнник буһараан оччон битэмиинэ эккэ сохранить буолар. Ээ, оннуктана. Аха. Сөп, онтон ити эккэ онтон балыкка хайдаҕай? Балыкка эмиэ оннук же. Аха. Ээ, аха, дьэ дьикти эппэтте же. Онтон мин ханаабар били оргуйдаҕына тохто буолу хоҕа диһанар этим. Наоборот, витаминэ хайыт бар. Аха. Оччоҕо холор биһи дьиэбитигэр миин буһарарбытыгар бил өр баар угутабытчы, кытаанах иин эти. Онно витамин барда хүтэ ааларда. Үксэ. Үксэ хитар була. Аа, да. Аха. Оччоҕуна рестораҥҥа бэлэмнээһин олох ураты атын буолар дьиэҕэ. Чэ, күндү көрөөччүлэрбит, билигин кылгас рекламнай тохтобул буолуоҕа. Ол кэннэ биһиги, биһиги бу остуолбутугар тиийэ сылдьыахпыт. Уонна өссө салгыы туохпутугар бу Иваны кытта кэпсэтиэхпит. СМС оонньууга хайаан даҕаны кыттыҥ эһиги. Ол курдук дьиктилээх бэлэҕи сүүйүөххүтүн баҕарар эбит СМС хатылыр эбит буоллахха бу курдук буолар. Бу саҥа дьыллааҕы остуол үгэс буолбут бүлүүдэтэ ханныгый? Сөптөөх эппиэти 55 33 нүөмэргэ ыытыҥ. Уонна иһитиннэригит иннинэ «Жизнь» диэн суруйаргытын, онтон биирдэ тэйэргитин бука диэн умнумаҥ. Бичик кинигэ кыһатыттан дьиктилээх бэлэҕи сүүйэн ылыаххыт. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ бу курдук биһи Гаврил аттытыгар чугаһаатыбыт. Олус диэн кырыһыабай бэлэм остуолга тиийэн кэллибит. Бу остуолу киэргэтээһин, сервировкалааһын туох суолталааҕый? Бу холобур бу бүгүн биһиэхэ икки ыалдьыт холор кэлэр диэххэйин. Бу дьоҥҥо буоллаҕына бу биһиги Саҥа дьыл чугаһаабытынан бу Саҥа дьыл атрибутикатын уураммыт, дьоҥҥо үчүгэй оҥороммут биһи кинилэр айыларыгар удобствоны уонна буоллаҕына үчүгэй бу сервировканы бүгүн көрдөрөбүт. Инде мин эйиэхэ бу киһиэхэ таттым, эй бу көрдөрүөхпүн баарабын, хата сервировка хайдах буоларын. Тотал биһиги дьиэтээҕи күҥҥэ буоллаҕына күн аайы бу маннык биир прибордардан туттубаппыт. Дьиэ холу биһиэхэ биир вилка баар биир буолар. Ол курдук холобур рестораҥҥа кэллэххитинэ киһи мунааҕымсатын курдук бу бу биир киһиэхэ төһөлөөх элбэх бу прибордун туттар эбитий диэн вопроска киирдэхпитинэ мин кыратык эйиэхэ кэпсиэхпин баарын. Эрэ, кэпсээ. Ханны баара Томбостуулга ресторан биһи үлэһитинэн быһыытынан билэбит. Бу рестораҥҥа буллаҕына бу постановочный тарелка диэн баар. Ол эбэтэр булааны бу остуолга уруллар улахан бу маннык тарелка буолар. Бу тарелка буллаҕына обслуживание барыта бүтүөр дылы буллаҕына бу остуолга турар. Ол үрдүгэр буллаҕына биһиги уруллар бу закусочный тарелка диэн. Эбэтэр буллаҕына бу закусочный тарелка булла заказтаммыт салааттары туох баар бу тымныы аһылыгы барытын бу манна биһиги ууран аһыыбыт. Ол курдук буллаҕына менютан тутулуктаах киһи тугу заказтыыра, ол курдук буллаҕын туох да лишний буолбакка биһиги бу. Прибордар бу пуллаҕына бу закусочная вилка диэн буолар. Бу холор бу столовой вилкаттан була кини тугунан уратылаах кини кыра. Бу размерынан кыра буолар бу закусочная вилкабыт. Бу бу вилка була биһи туһанарбыт кини бу салакка. Салакка бу тымныы аһылыктарга биһи манан туһанар бу закусочная вилка. Онну курдук кини закусочная вилка бу эмиэ быһахтаах. Бу биккебит оча хайт сытыахтаах холобура? Биккелербит кулаана бу мунчалы тэхэ барта последовательность бу бастан салат киэх, э, бастан салат келер. Салат келлеҕинэ буллааны биһи бу бу вилкаларда вилканы закусочный туттабыт тимлин эттим. Бу вилка буллааны хаҥас өттүгэр хаҥас өттүгэр ууруллар. Бикке хаҥас өттүгэр ууруллар. Бикке хаҥас өттүн ууруллар. Аны бу умса буолбакка бу маннык Маннык ытар. Тиэрэ хатар бу. Иккилэр тиэрэ хаталлар умса. Хаҥас өттүгэр. Онтон буллаҕына быһахтарбыт булла барда хаҥас өттүгэр. Хаҥас өттүгэр уруллар. Аны була биирэ өссө этиэхпин баарым бу быһах уруллара сорохтор баар билбэттэр бу сыты өттө буллаҕына бу тарелка өттүгэр буолар. Сыты өттө быһах киэнэ. Ити икки атын атын баахтарды биир баахтарды мен Иккин тустундар. Маны эппитим курдук бу кырата буллаҕына закусочный бу буллаҕына эмиэ закускаларга туттуллар быһах. Онтон буллаҕына бу улах улахан быһах буллаҕына ити ити астарга холор балыкка экке киэ туттар улахан быһаҕына. Аны бу ньоскуой киириэххэ мин иһэр ньоскубут да? Бастаан буламаан эппитим курдук бу биһиги уже аһаан бүттүбүт, холор бу салаттарбытын сиэтибит. Салаттарбытын сиэппитин кэннэ буллаҕына бу закусочный тарелкабыт ылыллар. Бу ылыллан холор официант рестораҥҥа бар рестораҥҥа олордоххуна официант кэлэн бутун кэннэ биһиэхэ бу последовательность була уже биһиэхэ быһа кэллэ. Дьэ бу биһиэхэ бу ложкабыт кэллэ, столовая ложка. Бу столовая ложка була биһиэхэ мииҥҥэ бассар. Бульоҥҥа, суп пюреларга, ухаҕа холор бу, бу ложка барар. Дьэ ол мииммит бүппүтүн кэннэ бу эмиэ ложкабыт ылыллар. Ол кэннэ дьэ биһиэхэ хаалла ити аспыт. Ити, ити аспытыгар була биһиэхэ бу улахан столовай вилкабыт уонна столовай быһахпыт. Дьэне хайда быһабын мин холобура аспын. Бу бу баларбын аха. Бу маны буллаҕына хайдах тутабыный? Бу холор европейскай стандартына булаҕына бу киһиэхэ бу хаҥас илиитигэр хаҥас илиитигэр вилка буолар. Бу уҥа өттүгэр буллаҕына бу быһаҕа буолар. Холор биһиги эт улахан сыалай эт баар буоллаҕына кыратык бу эппитин холобор ыллыбыт даҕаны быспаккабыт кыра түттэн бу аргайда буллаҕына быһан холор киһиэхэ сөптөөх удобнай киһи бэйэтэ сиригэр маннык кыракый кусугу ыламмыт бэйэбитин быһабыт быһан бараммыт биһиги кинини сөптөөх иргэ кыракый куһуогу һэп улахан буолбатах дии Онно эйиэхэ сөбү этиэхпин баарабын ханнык баара бу мин мээнэҕэ бу түөт холор бу бокалы фужеры турарбатым бу стекло бу бүгүн биһиэхэ буллаҕына этиэх кэпсиэхпин бааран бу улахан бокал буллаҕына утахха и эбэтэр буллаҕына ууга суокка ууга суокка эрэ ууга суокка эрэ барар Аха, бу бу курдук бокал да. Маннык. Ну ууга суокка эрэ туһаныллар. Это самый улахан бокал бит буолар Ол кэнниттэн буллаам дьэ бу винобутугар маҕан вино булдун бу маҕан бокал маҕан виноға була бу маннык бокал бассар. Сөп, үчүгэй. Онтон була ханнык баарыттан мин бу асылбын саҥа дьылгаанан киэргэппитим курдук почти шампанское кытары биһиэхэ обязательно бу шампан бокал басар. Кини туохтан уратылааҕа диэн кини бу синдигес, бу шампанское була шипучий вино була холор хэ. Ол була кини маны кутулуннаҕына бу кини гааһа маны тахсан бу маннык синдигес бу бокалынан тахсар диэн. Оны бэйэтэ синдигес маннык унатахтаах. Онтон буллаҕына бу биһиэхэ бу мучулатаха крепкие напитки, ол эбэтэр була биһиэхэ туох коньяк, Аһыы утахха. Аһыы утахха тутуллар бу маннык бары көрүҥгэ. Онтон бу шампан төһө тымныга туруохтааҕый, хайдах хаһаныллыахтааҕый холобура? Шампанское буллаҕына банкет иннинэн ду или дьиэҕитигэр дьиэҕитэр эһи бырайниктыр булаххатына эрдэ тоҥоруллан кэбиэхтээх, эбэтэр булакар морозильникка булбакка холодильникка морозильникка сүрүн туруохтаах. Сүрүн сүрүн шампанскай холобурбутан киһиэхэ ордук иҥэмтиэ булар үчүгэй шампанское холор киһи амтанан итии буллаҕына холор бүгүн амтанын биэрбэт. Ол курдук холор бу биһи винолар бу кулаана кыһыл вино эмиэ бэйэтэ комната температурын тутар. Тоҕо тегер кини бэйэтин амтанын, бэйэтин дьүһүнүн биэриэхтээх. Ол курдук холор бу винону эмиэ винону иһэр буллаххытына бу именно бэйэтин бокалыгар тутта сатаан диибин. Атын холобур, атын чааскыга ду, атын иһиккэ ду кутуннахына кини дьүһүнүн уонна амтанын сүтэрэн кибэ. Ол иһин буолан бу специально барыта ханнык баара бу утахха барыта туһус тус туһуна бу маннык бакаллар ананаллар специально. Сөп, онтон бу кыракый ньоскулар бааллар дии. Бу туох ньоскуларай бу? Бу буллаҕына бу милиэхэ көрдөрүүм этэ. Услуубутугар бу биһиэхэ туох диэн бар. Бу фруктовай быһах диэн. Бу фруктовай быһах туох атыннааҕа дии. Кини булааны бу көрөргө курдук бу итинэ бу тумсутугар була кыра бу маннык туох сытыылаах. Бу интириэһинэй баҕайы быһах. Киһи бастаан илии кирэн баран киһи манхайа бу интириэһинэй бу адьаммыт быһах тудьаанныгын онтон киһи кэнники бэйэтэ ааҕан көрөн үлээн истэҕинэ дьэ барытын билэр буолар. Бу специально бу фруктовай быһах диэн буолар. Фруктаҕа тутуллар. Онтон буллаҕына биһиэхэ кэлэр бу фруктовай ложка. Бу, бу буллаҕына бу столовай ложкаттан кыра буолар. Бу тэннэн көрдөххүтүнэ бу столовай ложкаттан Мини дии. Бу фруктовай ложкабыт быдан кыра буолар. Ол курдук биһиэхэ фруктовай ложка булбакка өссө биһиэхэ фруктовай вилка диэн бар бу. Көрүөххүтүн сөп бу. Үс бу үс атахта бу көрөҕүт интириэһинэй. Атын диалог ураты диэн. Оччото кыракый ньускаларбыт тохтары Онтон булан бу биһиэхэ дьэ дьиэбитир күнээн туттарбыт буолар ааһа бары. Бу чайная ложкабыт. Чайная ложка ол кэтэн кофены сөбүл дьонор аайы билэллэрэ буолуо бу уже кофейная ложка. Ата мороженое ханнык ньусканан сиэбитий? Мороженое буллаан биһи бу фруктовай. Ээ, энтикпитинэн симир сиэбитэ оччоҕуна. Онтон пирожное, торду, пудинг ин ора булахпына биэхэ бу уже ман фруктовый вилканан. Сөп. Барда тустуһунан. Наһаа үчүгэй Гаврил наһаа элбэҕи биллибит. Онотон көрөөччүлэр даҕаны билбиттэрэ буолуом. Чэ билигин миэстэбитигэр барыахха сөп. Онтон Иваҥҥа кэпсэтиини тон эмиэ халҕыахха. Чотон бу бэйэ бородууксуйатын туһунан өссө тугу кэпсиэҥ этэйэн. Биһиги бу рестораммытыгар барыта бэйэ бородууксуйатыттан ас астанар диэтиҥ дии. Онтон билин билэргэ курдук идэһэ бириэмэтэ хас хас биирдии ыал сүөһүлээх бааһына хаһаайыстыбалар билигин кыһыҥҥы бэлэмнэһэ сылдьаллар. Билигин улуус аайы уонна крестьянскай рынокка сайсарыыга быыстапкалар иин буолуохтаахтар. Ону мин бэйэбит сана баҕа санаам хас ыал хас ыал аайы бэйэбит продукциябытын ылаллар буоллар ордук буолута. Биһи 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 туохпут оттон хаачыар Ону аһаан сиэн олордохпуна доруобай, чэгиэн-чэбдик буолуохпут. Чэ, уопсайынан бэйэ продукциятын аһыыр доруобуйаҕа да туһалаах, онон киһиэхэ бэйэтигэр да үчүгэй буолар булаадьыбат. Оннуттан бэйэбит да дьоммут баян-тайан сайдан барар этилэр булаадьыбат да атыылара үчүгэйдик барар буоллаҕына. Онтон бу эһиги рестораҥҥа үлэлиир дьон дьоҥҥут дии. Дьиэҕитигэр кэллэххитинэ хайдаҕый? Эмиэ ас астыгыт тугуй дуу, остуолгутун бэлэмниигит тугуй, хайдаҕый? Тус мин бэйэм бырастыы гынан үлэбиттэн киһилэйэн кэлэн мин бэйэм улаханнык түннүк астабаппын. Онтон бу бэйэм бидэбинэн бу серверка өттүн ханы бар брайнтерга туттабын. Онтон мин мин дьиэбэ кэллэхпинэ ас астыыбын. Ас астыырбын сөбүлүүбүн. Туох бириэмэлээх буоллахпына биһээт астыы сатыыбын. Биһи биһи ыал ыал туохпут туохха грилин сөбүлүүбүт. Гриль, шашлык, билиҥҥи туох. Оннуттан хас киһи бэйэтин доруобуйатын туохтаах тутуктаах баар ким эрэ эти паарга буһаран сиэн, ким эрэ хаарылаан, ким эрэ арааһыттан доруобуйатын тутулуктаах дии саныыбын. Ата Гаврил ол ас астаабыт буоллаххын хими бараһаньыккар игин аамастан дьонуҥ эйигин сервировкаҕа дииллэрэ була дьэ. Үһэ була. Я даже хлор аймактартан бэйэ телефоннан ыйытааччылар маннык бырааһынньык или табаарыстар да барла Ганя бу маннык бырааһынньыкка киһи тутуһун сөбүй хайдах ас ууруллары хайа өттүнэн бэриллэрэ диэн элбэх сүбэ ыйыталлар. Бэйэм дьиэбэр бырааһынньыктарга эмиэ холобур инниктэри бэйэм тутта сатааччым. Холобур бэйэм уже идэм киһи дьиэ да сылдьан умнан күүспэт иһин биир үлэн туга иһин биир анньа сылдьар иһин биир вилкан холор хаҥас өттүгэр ытыахтаах быһаҕын булла уҥа өттүгэр ытыахтаах диэн киһи уже бэйэтигэр уже эппэр хаамыр уже иҥэн хаалбыт диэххэ Онотон идэҕин олус сөбүлүгүн быһылаахта. Ким лидер дьоннор ким бэйэлэрин идэлэрин сөбүлүөхтэр уа. Ама мианыахпар билиҥҥи үйэҕэ киибэтин идэтин сөбүлээтэҕинэ араа үлэлиирэ буолуо дии саныыбын мин. Онто холор эһиги курдук идэни ылынан баҕарар билигин көрөөччүлэр олороллоро буолуо дии. Онуттан эһиэхэ баҕар эбэтэр эһи курдук идэлээх дьон үлэ булбакка сылдьаллара буолуо да? Аха. Оннук иин түгэннэр бааллар да оттон эһиэхэ үлэ көрдүүр дьоннор иин кэлэллэр дуу? Билин тэхэ бааллар. Мин биирэ тихун баран билиҥҥи бу билиҥҥи үйэҕэ буллаҕына эдэр ыччат бу повар, официант, бармен үлэтин буллаҕына билин төһөлөөх телевизорга үчүгэй передачалар барыта бу дьон астыыра, дьон бу сервировка остуолу хайдах тардарга барытын билин улахан передачалар бааллар. Ол билиҥҥи оҕолор ону өбүлээннэр, интириэргээннэр кэлэннэр бу үлэлии да сылдьар оҕолор бааллар биһиэхэ. Уонна баҕалаах даҕаны оҕолор эдэр ыччаттар бааллар дии саныыбын. Сөп. Чэ, эһиэхэ бу Иваҥҥа уонна Гаврилга бүгүҥҥү күҥҥэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар эһиэхэ махтанабыт уонна эһиги үлэҕитигэр өссө даҕаны ситиһиини уонна сайдаата сайдан иһэргитигэр сөп. Дьиэ кэргэҥҥитигэр эмиэ дьолу-соргуну баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, үчүгэйин бу сиргэ биэрии биһигинниин салгыы бииргэ буолуҥ. Билигин бу кэннэ оҕуруотчуту кытта көрсүөхпүт. Ысымыс оонньууга кытта илик дьоннор сөптөөх хоруйу биэһин биэс 33 нүөмэргэ ыыта охсуҥ. Үчүгэйин бу сиргэ биэрии биһигинниин бииргэ буолуҥ. Оннуттан эппитим курдук ысымыс оонньууга хайаан даҕаны кыттыҥ, ол курдук сөптөөх хоруйум биэһин биэс 33 нүөмэргэ ыытыҥ, жизнь диэн суруйан баран биирдэ тэйэргитин бука диэн умнумаҥ. Ыйытыым бу курдук Саҥа дьыллааҕы остуол үгэс буолбут бүлүүдэтэ. Суруйан бараҥыт биэһин биэс 33 нүөмэргэ ыытыҥ. Оттон аан бастакынан сөптөөх хоруйу ыыппыт көрөөччү Бичик кинигэ кыһатыттан дьиктилээх бэлэҕи тутуоҕа. Дьиктилээх бэлэххэ түөртэн араас сакалаат, ону таһынан Саҥа дьыллааҕы кырааскалыыр остуоруйа, кумааҕынан оҥоһуллар сэлиичээн, харыйаҕа иилэр оонньуур уонна чэпчэтиилээх купон угуллубут. Маннык бэлэҕи атыылаһыан баҕалаахтар 500 156 нүөмэргэ эрийээриҥ. Чэ, салгыы биһигинниин бииргэ буолуҥ. Онуттан билигин отон күнүскү да аһылыкка, киэһээҥҥи даҕаны аһылыкка араас ураты ас баар буоллаҕына киһи аһыыра күүһүрэр. Дьол курдук билигин кэлэр сюжеты көрүҥ, олоххутугар туһаныҥ. Үтүө күнүнэн билигин биһиги бырдаах салаат астахпыт. Биһиэхэ наада киилэ аҥара быр, горох, кэнсиэрбэлэммит, икки штука морковь, икки штука лук, корнишон оҕурсу, эбэтэр тууһаммыт ханнык баҕар оҕурсу буолан сөп, уонна майонез, туус наада. Ыһарыларбытыгар растительнай арыы наада уонна. Устан туран лукпутун чараас гына Кинини бэйэ ыһаарылыахпыт. До прозрачности ыһаарыланыахтаах. Туохпут ыһаарыламмытын кэнниттэн кырдык кутан туши гынан Билигин быарбытын чоркалыахпыт. Бүрэмэлээх булахха быары уһун синьиэс гынагын быһаҕынан кырбыыр ордук. Ону биһи түргэнин буолуон диэммит чор. Хаамый улаханыгар чоркаҕа хаалан биэриэхпит. Барбытын кутабыт. Потом кутабыт. Оҥорсубутун кырбыйбыт. Соломкалыы кырбаммыт оҕурсубутун салатка холбуубут. Бастаан. Бастаан бу бэлэмнээбит ингредиеннарбытын буккуйа түшүтик. Оттон харыламмыт моркуоптаах луктун кутабыт. Майонез эбии кутабыт. Салааппыт бэлэм буолан эрэр. Кибэйтин баҕатынан кыратык перец тэбиэн сөп манна. Маннык олус судургу салааттары оҥороҥҥут дьиэ кэргэҥҥитин күндүлээн, минньигэстик аһаан. Наһаа үчүгэй салааты астаатылар. Оттон күндү көрөөччүлэрбит ымсыырбыт эбит буоллаххытына бүгүн киэһэ хайаан даҕаны астанаарыҥ, амсайаарыҥ. Билигин биһиги оҕуруотчуту кытта көрсүөххэ, ол курдук Ньурбаттан, Ньурба улууһуттан биһиэхэ айаннаан кэллэ Агафья Тарасова. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, Агафья бастаан бэйэн туһунан билиһиннэр эрэ. Мин Ньурба улууһун Антоновка сэлиэнньэтин олохтообун. Антоновкаттан төрүттээхпин бэйэм. Ийэм бар, Кононова Евдокия Михайловна. Улахан эҕэрдэ тириэрдэбин, түгэнинэн туһанан. Онна бэйэм торговля үлэлээтим ыраатта, 36 сыл буолла. Эдэр эрдэхпиттэн торговля идэтин баһалааммын баччааҥҥа үлэлиһирдьибин ыраатта. Онтон бэйэм туохтуубун баҕа өттүнэн оҕуруот оҕуруотунан дьарыктанан эдэр эрдэхпиттэн. Ти олох эдэр эрдэххиттэн Олор эдэр эрдэхпит. Кэргэн таххааччы 35 сыл курдук буолла оҕуруотунан дьарыктаммытым. Үүндэрбитим ол хаана улахан элбэх иэмэйин диэн хуох этэ. Ону бэйэбит хылаайы таһаараммыт иэмэ бээтиттэн ыламмыт, онтон ону олордоммут үүннэрэр этибит. Ол саҕаттан оччоҕуна бээтиттэн сиэмэ ыланнар. Аха, бээтиттэн сиэмэ. Хибэкки боллун, огурсу боллун, помидор боллун бартын бээтиттэн ылан, ону суши гынан, ону хуйан дьэ хатаран иҥиннээн хаас бэйэбит олордооччубут. Ону хайдах хатараҕатый хайыырый? Ону огурсуну холор боллааны улаатыннаран, Ола улаатан саһарбытын кэннэ дьэ туохтуун хатаран бар хытыраан өр, онтон дьэ хиэметр ылан дуршлакка хуйаҕын. Хайкыгын онна салфеткаман ууран хатараан. Онтон онкаан биир сылынан туттубаккын. Иккис сылгар биирдэ биэрэр үчүгэйдик. Бастакы сылгар биэрдэҕинэ бүтүн пустосвет кураанах буолар. Аха уох күндөрү аҥарда сибэккилэр эрэ буолаллар. Аха. Онтон ол иһин билигин даан толору пачкалаах тугула атыылаһаллар, олордоллор. Уонна этэллэр миэнэ барта олох атыыр олохту тоһуох маннык били завия уох дииллэр итиһи биэһэ хиэме угаллар ол кэлэр ол иһин онтон оннук буолар эмиэ оччоҕуна ыраатта оҥоһуллубут тугу икки сыллааҕы иһин уонна үс сыллааҕы хиэмэттэн ордук үчүгэйдик биэрэр кини аха оҥордук гынар аха онтон помидоры эмиэ огурдук эмиэ бээтиттэн ылаан Онтон билиҥҥи помидорга уонна огурсуга холобур билиэн пачка атылынарга F1 дэмнээх буолар. Ити хиэмэтин аатын кытытыар F1 буоллаҕына кини хиэмэтин биэрбэт. Онтон F1 диэн хуох буоллаҕына, көннөрү буоллаҕына кини хиэмэтин биэрэр, киниттэн хиэмэни ылан манна мен районированно оҥорон, ол аата хылаайа бэҕэр үннэрэн кинини уже манна хақ херин километр хөп түбэһиндere оҥорон үннэриххэ. Онтон бу оҕуруоту таһынан өссө эн сибэкки үүнэрэҕин. Сибэкки туһунан кылгастык кэпсээрэ. Аха, сибэккини мен уркуттан эрэ эрдэхпиттэн үүннэрэбин. Ону урут хемэтин биэбиттэн ылар буоллахпына билигин хеме арааһа буолунай. Сибэкки арааһа эмиэ Бу олор бэйэн тиэргэҥҥэр олордор сибэккилэрин көстөн эрэллэр да ити? Аха, это ити хороҕо аха аҕайах көстөр ити. Билигин хөбүлээн олордоҕун ити азиатскай лилиялары. Этин хааччыга кыһын хаалар бэйэтэ курдук. Таһырдьа да. Таһырдьа. Хааранныыр хаалар, уонна хаас бэйэтэ күһүн төрөөн, эмиэ элбэх ба хойуу буа буолан үүнэн таххан ылаай маннык элбээн киэргэтэн биэрэ турар. Үрдүгэн бачча биэн хантымытын курдук буолар. Онно кыраһыабай, онон били улахан көрүүтэ хуох. Биир да олоттуҥ даҕаны хогурдук кини бэйэтэ ылаайы хаалан оннук үүнэн биэрэ турар. Оччоҕо ханнык сибэккилэр кыстыылар диэтиҥ? Ити гипсофила кыстыр, ити маҥан көстүбүт. Элбэх баай ити нарядынан баайа, онно ити азиатский лилиялар кыстыыллар, аквилегия кыстыр, элбэх эбэке кыстыр, ромашка невяник кыстыр, онтон атыттар бааллар. Оны кустикта кустарын тэгэ холор сиренин диэн бар. Олар эме кыстылар биһиэхэ. Роза кыстыр да? Роза канадская кыстыр. Канадская кыстыр да? Онто чаны гибридне оны флорибунда кыстаабат. Отон кыстыр диэн тугунан эрэ бүрүйэн кэбиһэҕин да битэр хаараннар ыһытар дуо? Хааран да курдук хаалар. Онна Тугунан да билбэт. Просто били кыһын хаара элбэх болан хаарынан били кырдык булгурдун оҥорор маннык харыстыы хоҕус маннык химен берэн. Оҥорон биэрэн бүттэ уонна улаханнык туда. Онно маны хаппаккын. Коробканы иһин хабыллыбат. Оччоҕуна хаар уулуннаҕына саас били тугун да тыыппаккын бэйэтэ үүнэн кэлэр. Бэйэтэ хаар уулуннаҕына ол иһиигэ аллара түһэн дьону бэйэтэ курдук таххан үүнэн кэлэр. Ол таххын иннинэ ол хаар бүтүннүү аллара ууллан түһэлиинэ үрдүгэр күл кутуохха наада. Ол күлүҥ боллаана хаарын уулларыгар хаарын кытта били аллара иҥэн хиригэ иҥэн били туохтуур кини питание ылар. Оны үчүгэй буолар. Эрдэттэн. Оннук гынар. Бу маннык оттон бэйэн бу опыкыттан билэҕин да эбэтэр ханнара ааҕаан көрөн. Хоһуох бу барта наһаа отуттан таххыл тухары үүннэрэ иһин биир кыркырлан бэҕэр кэлэр. Онно литератураны ааҕабын. Оҕурот туһунан элбэҕи Биирдэм ааҕабын. Наһаа элбэх долгутча. Маннык түбэстэхпинэ биирдэм көрөн интэриэһиргээн ааҕабын. Сөп, онтон бу биһиэхэ бэйэн оҥоһуктаргын аҕаллын дии. Бу барыта бэйэн оҥороҕун. Бэйэм. Мин көрдөхпүнэ бу оҕурсу лимон э тохтаҕай бу? Кабачок. Кабачок да. Аха, уонна помидор, э морковтар аталар да. Морковта, это ассорти курдук. Онтон бу компот атарда. Ити күһүн боллаҕына туох фруктаһын ити чэпчэктиэр итинник ыламмын дэлби кыһыҥҥы хаска тиэргирдинник оҥорон кээһэбин элбэх баҕайыны. Виноград буллун аҥардас виноградынан даҕаны дынньанан даҕаны эбэтэр виноград яблоко персик иҥин итинник слива аҥардас сливаннан эмиэ оҥоруохха Аха. Оччоҕуна бу билим күһүн продукта оҕуруот аһа сыаната чэпчиир кэмигэр барытын атыылаһаҕын уонна биир кэмҥэ бу барытын Оҕуруот аһа барта бэйэм киэнэ. Фруктан боллаана талаһа дьэн үчүгэйдик көрөн амсайын көрөн ылан дьэ бэйэм оҥостобун аһайтыннык. Очоҕолаата мен маҕаһыынтан компот иэн ылбаппын. Барта бэйэм киэн оҕолорум кыралартан кииллэр. Аха дьэ чоҕуна омуннаабакка эттэххэ күһүн хас бааҥканы оҥороҕунуй маннык? Урут 200 тиийэр буолааччы, билигин оҕолор улаатан тарҕанан тарҕаһаннар аҕыйаҕы оҥоробун. Чэ хүс чэкин курдук баар, хүстэн тахха иҥин. Бэйэн соҕотоҕун оҥорон. Барытын күнүнэн наардаан бүгүн компот оҥоробун, бүгүн бу соҕотуопканы оҥоробун диэн барытын. Компотка буллаҕына олох үс-түөрт күн аныыбын. Онтон тугу оҕурот аһын буллаҕына хайдах буһарыттан, хайдах итэриттэн. Оннук. Онтон бу бэйэ оҕуротум бэйэм гени диэтин дии. Ата бу заготовка оҥорорго анал сорттар бааллар да? Бааллар. Бу холору огурсу бар турар диити. Ити корнишонтан үчүйдик оҥоһуллар. Бу туохтаах? Онтон салатнайдар ити зазулья тыска ити стеллейн курдуктар олор көндөрү салакка бараллар. Олобур. Онтон итиндикке бу туһурка эбэһэт корнишон желательно ордук. Кини таһырдьа сүйдүкүүнэр она корнишон. Били грядкаҕа таһырдьа аһаас халларындыр. Онтон маннык тугу куттахха амтан тупсарый? Хрен. А? Хрен. Хрен садовый диэн бар. Ол ону куттахха бу кини мэлдьи маннык дьэҥкир баайы рассола, оны буорту болбат. Били маҥхайбат, эстибэт. Кини оннук тугу биэрэр. Онно була итиннэ чеснок, бэйэ чесногун кутабын, мин бэйэм киирим, бэйэм үүннэрэбин эмиэ. Чесногу? Аха. Иннигин бэйэм чеснокпун кутабын, укроп, петрушка, уонна моонньоон лииһэ бэһээт эмиэ тупсарар амтанын. Лавровый лист, горошек, онно биир штука гвоздика. Огуртук бартын онтон сааһылаан уураҕын. Ол ууран баран кипятонун кутан баран 5 минута турары түһэҕин, онтон төттөрү күн дьэ уонна рассолгун онно бу икки столовая ложка трехлитровайга тууһу кутаан, онно биир столовая ложка сахар, онтон оргуйбутун кэннэ таһааран баран биир да уксуһун кутаан. Оччоҕо шөйдүк гынар. Онтон хорохтор орго турдаан уксуһун кыталлар. Ол кэмҥэ били парга барта тарҕанан үөһэ баран били үчүгэйдик сохранить буолбат. Оччоҕо рассоллар маҥхайар иҥин диэт. Оччоҕо дьэҥкир турар. Агафья кэпсэтиибитин салгыахпыт олус интэриэһинэй. Күндү көрөөччүлэр, үчүгэйин бу сиргэ биэриини кытта салгыы бииргэ буолуҥ. Оттон Агафья биһиэхэ олус диэн туһалаах сүбэ-ама биэрэ олорор. Үчүгэйин бу сиргэ биэриигэ сөпкө астааһын, оннуттан сөпкө астанан, тэринэн аһааһын туһунан биһиги кэпсэтэ олоробут биһигинниин салгыы бииргэ буоларгытыгар. Оттон Агафья бу бэйэн оҕуруоккар өссө тугу-тугу үүннэрэҕиний ураты интэриэһинэй? Элбэҕи үүннэрэбин. Тыква үүннэрэбин. Тыква наһаа улаатар хүрбэҕис киилэ тиийэ буолар. Ол тыкваннан кыһын эмиэ компот оҥоробун, бренни оҥоробун, мармелад оҥоробун. Онтон уонна арбуз үүннэр. Арбуһу кытта туох үүннэр уонна чеснок үүннэрэбин. Бэйэм лук үүннэрэбин, кукуруза үүннэрэбин. Онно многолетний кустарниктарга билин көһөөдьөбүн, олор бааллар, яблоня баар, виноград баар. Виноград быйыл аһын биэриэхтээх, пока биэрэлик. Уонна яблоня, колоновидныйдар бааллар, слива баар, черешня баар. Дьэһитинник элбэх аттаатахха. Онтон оччоҕуна били ити сиэмэлэргин хаһааҥҥыттан ууран киирэн бараҕыный? Февральтан тылындаран киирэн баран. Олуньуйтан. Аха. Клубника холор миэхэ баар многолетняй, бэйэтэ хаарындар оннук хаалар. Уонна хаастаххан кэлэн үүнэр. Оттон дьэдьэн, дьэдьэн эмиэ многолетнайдар бааллар эмиэ. Эмиэ курдук хаалар, күһүн хааранныыр, он хаасыма бэйэтэ таххан үүнэр. Дуа. Онтон туохха февральга холор ити эрдэ оҕус переһи ыһыахха хөп. Ити болгарский перестери острая эрдэ. Эрдэ берер острая мэнчи. Огурдук онна онтон атын сорт клубникин ордуккун баара буллахан кор буллаххын интэриэге хим бир хаңатта хаңаны боробалыккын багараан иннигинэн февраль иги олордоон хим бир клубника атын дьэдьэниэн колу боролурдук. Ото бу хайдах үүнэрдэххэ элбэх астаах помидор оҕурсу тахсар холобура. Огурсун буллаана аан бастаан таһаарардан оруолун хаауын ньуур. Туга? Оруолу хайдах хиэмитин таһаарарга мин муохха таһаарабын былыргыттан. Тереккэ муох уурабын, ону илитэбин, онно огурсум хиэмэтин угабын, үрдүн эмиэ муоҕун хаабабын. Ол хаптаххына аҕайаххын уонна маннык доруобай баҕайы туохтаххын кэлэр. Хилистерин алдьаммат, ол муоххун кытта ылаҥҥын дьэ буорга олордоон. Онно доруобай муох наһаа туһалаах. Ити помидорга орон оҕурсугар оннук да? Помидорга оннук гыммаппын, огурсууга ити улахан хиэмэлэргэ онно түккүннандарга онно ити огурсууга иһин бассар. Улахан он хиэмэлээх туохха хибэккилэргэ барар итим муох эмиэ. Онтон помидору көннөрү хаан. Кыратык марганцовка раствогар ман хуурайыкка дөһөп, хуурайбакка көннө билиҥҥи помидор хиэмэлэрэ уже бээлэр обработка баран кэлэллэр. Это хорох хиэмэлэр розовай күөх өҥнөөх буолаллар ди, олору уже илиппэккин, көннөрү сразу бурганньаҕын. Онтон холор бурганньар буоллаххына бу маннык уйа курду оҥорон баран онно теплица бэтиэр, онно муох ураҕын, ол муохха ол били краскалаах уже готовый хиэмээн угаҕын, онно буорунан хабан бараҥын дьэ уур кутаҕын, Оны бүттэ, туода гыммаккын. Онтон бэйэтэ ого дүүнэн таххар холобур. Онто элбэх урожай хадылыхха диэтэххэ ити помидор сквозняга хөбүлүр. Ол эбэһэ маннык итии буолуохтаах. Онна вовремя иккери пасынкатын хаалларан бараҥҥын, онна хороҕон быһыахтааххын атын пасынкалар. Биһиэхэ түлүпүөн кэлбит сөп, көрсөххө Алло, истэбит? Мин вопрос беребин. Алло, истэбит? Колоновидное яблоняны Иһиллибэт саҥа. Колоновидное яблоняны аһын алло, колоновидное яблоняны аһын ылар эбит да. Хаҥата иһиллибэт биһиэхэ. Ылар да диэн. Аха, туох аха аха Яблонина это ханныгы үндэрэбин диэн эттин? Колонновидный уонна күндөрүм бар. Ак үүнэр мелкой. Аха, ити онуттан асылбытын дуттан онтон? Колоновидный буллаана хаңа икки сылым. Иннигина бу үс сылгар берехтәк бу аны хас уже хебек келиэхтээх уну берехтәк кин буллаана удобный диэн иһикке олорор. Ол иһиккен таһырдьа уларыппаккын улахан иһикке технически ман улахан иһикке олоттоххуна огурдук бэйэтэ улар улар тыытыллыбат градкайын көрбөккүн хонно туран бэйэтэ хибэккилиир хоннук туран аһын биэриэхтээх оны күһүн аһын ылан баран огурдук киллэрин хранение уураан гаражка эбилтер онкучакка эбитер туохка чөтүһөрүүнүрген онтон хаастаһардаххына эмиэ хогурдук эми хибэккилээн эми аһын биэриэхтээх Ото прививкаланар да ол? Прививкаламмыт уже готовый. Уже гыныллыбат. Онтон дьэ уоҕурдуугар тугу туһанаҕын ийэн? Уоҕурдууга мин ити удобрениялар олох улаханнык туһаммаппын. Маһаама туһанарым диэн ити холобур огурсууга иин бастаан уаттарыгар хлебная корканы это клубника, земляника буолан хлебная корканы настой оҥорон бар ону кутабын, онно күлүнэн гынабын, онно лука шулханы итинниктери туттабын. Онно перегной. Буора үчүгэй буоллааны элбэх киниэхэ удобрение атын улахнаатыга бэйэтэ үчүгэй Аха, үчүгэй буор диэн онно туох-туох баар буолуохтаах? Ол үчүгэй буорга диэн чернозем бар буолуохтаах. Онно хатын буорун куттахха эмиэ үчүгэй. Онно ол холобур грядка аннар олор булах болбаа бит артын туох маннык хылгыһааҕын иэн ууран илитерин курдук буолуохтаах. Онно кумахтаах буолуохтаах. Бэһэт. Онтон эрдэттэн компостнан кучаҥыру булаххына ону кутуохтаах. Оччо маннык буор буолан таххар. Онтон бу эн дойдугар элбэх киһи маннык оҕуруту олордорду эбэтэр эн эрэ духолобара хайдах? Ох, билигин кэнники наһаа олордор булулар. Биһи хара булбакка усын наһаа олордор элбээтилэр. Наһаа үчүгэйти. Хибэккинэ дьарыктаналлар наһаа элбэх киһи. Он оҕурутунан дьарыктаналлар наһаа элбээт. Онон үчүгэй баайы. Маны хадара киһи үөрэханыр. Биһиэхэ Ньурбаа бэт бір холор саат огород диэн группалаахпыт. Үчүгэй баайы. Нами туохтан наһаа сүрдүк эдэрдэр эмиэ талаһан олордоллор, ыйталааллар, хүбэ-ама бөҕөлаллар. WhatsApp-ка группалар. Группалар уонна атын эмиэ эмиэ группалаахпыт оҕуруотчуттар диэн эмиэ. Онно эмиэ эмиэ бары күһүн меджи мунньустаммыт бары республикаттан араас улустартан кэлэммит күһүн мунньустаммыт эмиэ үчүгэй бааты бары опыт берсэбит, хеми аҕалан бэйэбитин кыта тастаһабыт уонна икки сыл устата кинигэ таһаардыбыт эмиэ. Кыра брошюрка кинигэлээхпит. Онно ол намнар чэ в основном нам диэкиттэн эм бааллар группаҕа. Элбэхчэ группалар бааллар. Онтон холобура билигин саҥа хагалаары сылдьар оҕуруотчут кэрэҥэрдэргейин тугу сүбэлиэҥ этэй аан бастаан? Аан бастаан хемени билэ үөрэниэхтэрин наада. Ханнык хемени ыларыттан, боростуйдан хаалыктарын наада. Билин наһаа сложныйтан буолбакка. Колорита атын хибеккилери аан бастаан розаны олордо хатааннар иин гыналлар гын хатаммат иин. Итини көннөрү хибеккини олордон барар, онтон хагалаан үөрэнэн постепенно билиҥҥи WhatsApp кэмигэр он ааҕаннар уже билинэн тыктарына үчүгэй барта хатамныах кинилэргэ. Оны хеметтен хаалаатахтарын бастан хемини билиэхтэрин дааны үчүгэйдик. Онтон бу биэхэрии сылдьыбыттар винограды хайдах олордоруй диэн. Винограды буллаҕына бастакы сыл бар миэхэ бедря турбуттара. Дьиэһигэр да? Уох теплицэһигэр. Аха, туохха таһаарабын. Февраль ый бүтэһигэр уже маннык почката тыллан эрэр буолар. Ону таһааран. Ону таһаараҕын, таһаардаххына уже дьиэҕэ теплица таһаарыаҥ иннинэ уже үрдүк буолар. Метр курдук улаатар. Түргэн бат күннэр. Хаппырыа оҕолох. Уна хранение эмиэ дүк турар. Онтон теплица таһаар хоҕурдук бедирэтер турарабын. Хоҕурдук бедирэ турар, оны бэйэтэ дьэ ман үүнэн бөҕө буолар. Илиһэ наһаа улахан буолбатах. Оччо виноград билин эйэхэ теплица турар да билин кыһын? Уох кыһын мен кинини киллэрэбин. Дьиэҕэ киллэрэҕин. Оҥкучахха турар. Кыһын, кыһын ити бартына маннык быһабын. обрезкалыыбын, онно киллэрэн оннук уурабын, онтон февраль бүтэһигэр таһаарабын. Оччоҕуна кини кыстыыр да виноград? Кыстыыр. Дьиэһигэр эйиэхэ үүнэ турар. Отон наһаа улаатааллаҕына оччоҕо хайдах? Наһаа маннык кыратык крем биэрэҕин, хим формировкалаан биэрэҕин. Аха, отон хаһан асылыктааххын онтон? Холор боллаан бастакы сылгара биэрбэт, үһүс сылтан им биэрэр. Эйиэхэ хаһыс сылай? Миэхэ бу анаһайын үһүс сылы буолар. Атаак лииһин туттаман голубцыян оробун. Хэбирдээннэн. Хэбир улахан бай хэбирдэхтээх буолар, хороҕо, ону улахан хэбирдээн талынламмын, онон голубсыйан горон эриэммин, ону кыһыҥҥа хаанабын эмиэ. Оны эти виноград лиһин тууһурга эмиэ барар. Наһаа үчүгэй эмиэ. Тугу да туох да хаалбат, барыта туһаатахха. Оннук эппэтте дии. Онто холор бу балары эмиэ заготовка оҥорогор эйиэхэ моонньоҕон сибирдэҕэ диэбитин дии. Ити ханнык кэмигэр ону ылабытый туһана? Күһүн Холор боллаҕына маннык хаҥа саһаран эрэр боллаҕына да куттуттуллар туохтаабат кини буорту гыммат хин биир туһалаах онно хайыҥ өттүөр хин биир огурсуну дьэ туһаан хаҕылыр кэмгэр кини күп күөх турар ол күөххэ ылаҥын то или хайдары күһүн хойут тууһугун диир боллаххына эрдэ ылаҥын хатаран кэһээн Хатар, ол хаппыт ылаҥын эмиэ банкаары угаҥҥын эмиэ тууһаан киирэн барар. Онтон холобура бу эн оҕуруот бөҕөтүн олордоҕун, сибэкки бөҕөтүн олордоҕун. Онтон эйиэхэ дьонуҥ күүс-көмө буолаллар да эбэтэр барытыгар соҕотоҕун сүрэҕин Оо, дьэ кэргэним олох улахан туһалаах. Барытын кини оҥорон, барытын кини түөрэн, иҥиннээн улахан көмөтө элбэх. Улахан уолум, оҕолорум кэллэхтэрин эмиэ ол бары көмөлөһөллөр. Инньэ гынан көмөлөр элбэх. Оччоҕуна эһиги тиэргэҥҥит, дьиэҕит олус улахан да? Улахан. Улахан, аха. Онно барыта араас мастар, хас теплицэлээххин оччоҕуна? Биир теплицалаахпыт. Улахан. Наһаа улахан буотах дьэ урукку теплица. Аха, онтон хаҥа теплица ылмыппыт, ону бу анаһас. кэргэним туруоруохтаах. Ончоҕуна бу виноградкын иин дьиэҕэр тон киллэрэр буоллаххына, аха эмиэ кыһын устата дьиэҥ иһэ эмиэ от барыта Аха, февраль ыйтан хаамар иһэр уох буолар. Оо, Рассада бөҕө, үүнээйи бөҕө барыта чоҥуннук. Ол розалар, ол виноградтар, ол туохтар, клумбалар инче бартаххаллар. Аллараатта. Наһаа интэриэһинэй Тубусталар була. Шүй баай. Дьэ, Агафья, биһиэхэ бу бүгүҥҥү күҥҥэ кэлэҥҥин, үчүгэйин бу сиргэ бииригэ кэлэн кыттыбыккар эйиэхэ махтанабыт. Онон кырдьык даҕаны эн маннык өрүүтүн эдэр дьоҥҥо эмиэ бу курдук сүбэ-ама буола сылдьаргар баҕарабыт сөп. Оннуттан ол WhatsApp группатын билигин ыйыталаһыахтара турдаҕа. Ону хантан булалларый кинилэр? Оҕуроччуттар. Аха, тонча группа группаны кытта билсэр хим бир. Ону мин нөмербин хаалларыахпын һэ. Аха, чонно кэнники хайахпыт сөп. Аха, ыйыттахтарына биһи биэрэн иһиэхпит сөп. Күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ СМС оонньууга баар этэ. Сөптөөх, э, бу сөптөөх хоруйутун биэһин 533 нөмерге ыыта охсубуттар. Саҥа дьыллааҕы Туол үгэс буолбут бүлүүдэтэ тугуй диэн манна сөптөөх эппиэт оливье. Сөптөөх хоруйу ыыппыт биһиэхэ Дьокуускай куораттан Ньургуйаана. Ньургуйаана эн бичик кинигэ кыһатыттан дьиктилээх бэлэҕи сүүйэн ыллын. Онуттан бу дьиктилээх бэлэххэ түөрдэн араас сакалаат, ону таһынан саҥа дьыллааҕы кырааскалыыр остуоруйа, кумааҕынан оҥоһуллар сэлиичээн, харыйаҕа иилэр оонньуур уонна чэпчэтиилээх купон угуллубут. Маннык бэлэҕи 500 156 нүмергэ эрийэн ылаарыҥ, атылаһаарыҥ. Чэ, күндү көрөөччүлэр, аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри бүгүҥҥү күҥҥэ эһиэхэ ситиһиини баҕарабын.